Video indapangira a President Chakwera. With all due respect, Timawulemekezani, you are our president, yeah, president of Malawi. Don't mind ujinyanga guys, mwanga wa Robert. Okay, so a President Chakwera, ineyo ndine mods mwa Malawian citizen. Meaning dziko iliso na neso dili ndigawe. Sinanga a president muntu kuti akhale president amafuna mavoti wantu. Meaning anthu ufe tosefe ndife anthu amodzi komano timasankha munthu mmodzi kuti adzipanga lead the whole country. Koma at the end of the day we are all one, even though zandalezi zimatilekanitsa ifeyo anthu kuti tizikondana zimatidanitsa ugu amenyana ugu nali ndewu nkhani zake zandale. So zandalezi zikubweretsa chidani kwa anthu ambiri. Komano the laws basi. Yeah, komano let's continue. Okay, so manyuzi mulimamva kuti ino ya Chakwera akuti mukakhaso sinanga mavuta yandikire akuti mukakhaso pa mpando mubweretsa ntchito kwa anthu 3 million moni zisakuti ali pa ntchito. Komanso mwana wina aliyese mudzimpatsa 500,000 waja mpaka dzafike 18. I don't know kuti mudzimpatsa pa mwezi kapena mudzingompatsa basi kungomuyikira mbanki. I don't know. Yeah. Komano ari munakambaso zoti kaya anthu ena alemera izi ndi izi mupanga izi ndi izi. Komano pali ma decision enawa amene kwa Malawi fesa angatipindulire yayi. Ngati awawa muti akuti 500,000 kwaja mu banki ya mwana pakana dzakwanitsa 18. Decision imene number 1 ku Malawi kunokosa ukakale. Ibwe ititika population ku Malawi ikhala very high. So amalawi kungova pa ndalama muona ndithu anthu amamidzi adzingoberekana. Anthu angoberekana ndipo ndi anthu kukhala tikubereka tu. Kukhala kubereka ndi number 1 ku Malawi kulumpha wikale. I don't think that idea it's a good idea. It's gonna destroy us. Anthu mukukula, anthu andale mukukula. And anthu andale ndino anthu you have money, you are rich, you are stable. Ndiye mukakhala mboma mukamapanga ma decision, mudzipanga ma decision ori number 1 inuyo mudzapita Mulungu adzakutengani. In other words, alisadzamwalira. Ndiye munthu ukamagula obviously umakha kuti nthawi yako yo mwalira. Ndi anthu amene mumabwera ndi ma ideas ngati amene mudzatisiya and generation iyi idzakhala no ifeyo tidzakhala matisira mavuto. The population is already high. Umphawi is high. So mukamabwera ndi ma idea, you need to come up with idea or they should fix the economy of this country. We are here, we are crying. We are crying it with it. Komano munthu ngati ineyo tikhaule ndi dzindalama chanchani ndiye ndikuyankhula zinthu izizi anthu ambiri bwezati iwe ukhale president izi ndizi because people think kuti you need to have money to be the president. No, you need knowledge. Knowledge is everything. Generation ndi anyoani, things are changing. AI is taking over people's jobs. Kuma kumawe kuno nditu maskulu mu mabuku ena mona buku ina la my baby, my child. Kuma zomu izani mbuku mu, I'm like, come on, the world is changing. So zintuzi, any decision that you're gonna make for us Malawians, please, it needs to suit how things are changing in the country. Sama kana ntodi utsalira. And ababa muona ntuna zindu opyeza. Hey, wechoka pita uko milomo yako wechoka chani. People are blind. Kumalawi kuno kundukuza kumalawi kuno zinthu kuyenda. Koma Tamia Ja kuyankhula zimenezo. Hey, watumidwa ndanda ine sinditumidwa ndi munthu ine.
situmidwa ndi munthu. So yomwe ndingaine ndije, when you are making decisions, make sure onena zokuti it's for us. You are making it for us, your kids. We are your kids. Don't make it just by yourself. We are your kids. You are stable. And it's so sad. Umaona anthu akumenyana, anthu kuphana, anthu kujani khani yake zandale. At the end of the day, we are all together suffering. We are all together suffering, you know. Instead of focusing on zeni, like it's like my youth ambia, they are blind. When it comes to zandalamazi, my youth kungoza zoti, or I know the case when in drama, kungoza zoti guys, mugandi vorera isadza drama 10 million wash, and wavura. Hey, so muntu kungokubatsa 10 million wash. You think that's how economy is fixed? And when I'm talking about ngobereka, anthu azongobereka umphawi uzingochulukira, it's gonna affect us. Komano amena zokuti amphawi ife bena tizingokhala chete chifoti you never know. Wino yakakhuza kudzango ndipatsambama chifoti nayankhula. And slowly we are becoming slaves. Zimamba ndicho zimamba pang'ono. So munthu ngayeneka mayankhula zimakhala ndikukondana Malawi, ndikukonda swazi bayanga nanga cause neyo nakula mu umphawi. I know how poverty works. No umphawi wanga, it has nothing to do with the government. No, umphawi wanga ndi wanga. Komano kumale kunoku ine ndi I'm working hard. I had 300,000 kwacha. I don't even know. I can't even express 300,000 kwacha inu zinthu zadula 1 billion. Why can't we just find the root of the poverty and fix it from the root? Also, we should fix poverty. Komalizira watsamba. I hope you understand. Have a good night. IMCV no send more wondani. DPP no send more wondani. UDF no send more wondani. Andani. Chipani chiyo send more wondani. Komano zibani zanu zimadelekanitse ife anthu. But I still love you. Have a good night. Video indapangira President Chakwera. With all due respect, you are our president, yeah, president of Malawi. Don't mind ujinyanga guys, mwanga wa Robert. Okay, so President Chakwera, ineyo ndine mods mwa Malawian citizen. Meaning dziko iliso na neso dili ndigawe. Sinanga president muntu kuti akhale president amafuna mavoti wanthu. Meaning anthu ufe tosefe ndife anthu amodzi komano timasankha munthu mmodzi kuti adzipanga lead the whole country. Koma at the end of the day we are all one, even though zandalezi zimatelekanitsa ifeyo anthu kuti tizikondana, zimatidanitsa uku amenyana uku uku nali ndewu nkhani zake zandale. So zandalezi zikubweretsa chidani kwa anthu ambiri. Komano the laws basi. Yeah, komano let's continue. Okay, so manyuzi mutimamva kuti ino ya Chakwera akuti mukakhaso kusinanga mavuto ayandikire akuti mukakhaso pa mpando mubweretsa ntchito kwa anthu 3 million moni zisakuti ali pa ntchito. Komanso mwana wina aliyense mudzimpatsa 500,000 waja mpaka dzafike 18. I don't know kuti mudzimpatsa pa mwezi kapena mudzingompatsa basi kungomuyikira mbanki. I don't know. Yeah. Komano ari munakambaso zoti kaya anthu ena alemera izi ndi izi mupanga izi ndi izi. Komano pali ma decision enawa amene kwa Malawi fesa angatipindulire yayi. Ngati awawa muti akuti 500,000 kwaja mu banki ya mwana pakana dzakwanitsa 18. Decision imene number 1 kumalawi unokosa ukakale. Ibwe ititika population ya kumalawi ikhala very high. So amalawi kungova pa ndalama muona ndithu anthu amamidzi adzingoberekana. Anthu angoberekana ndipo ndi anthu kukhala kuti kubereka tu.
kukhala kubereka ndi number 1 kumala kulumphawi kale. I don't think that idea it's a good idea. It's gonna destroy us. Anthu mukukula, anthu andale mukukula, and anthu andale ndino anthu you have money, you are rich, you are stable. Ndem mwakhala mboma mukamapanga ma decision, mudzipanga ma decision ori number 1 inuyo mudzapita mulungu adzakutengani. In other words, alisadzamwalira. Nde munthu ukamakula obviously umakhala kuti nthawi yako yo mwalira. Ndi anthu amene mumabwera ndi ma ideas ngati amene mudzatisiya, and generation iyi idzakhala no ifeyo tidzakhala matisira mavuto. Population is already high, umphawi is high. So mukamabwera ndi ma idea, you need to come up with idea or they should fix the economy of this country. We are here, we are crying. We are crying it with it. Komano munthu ngati ineyo tikhaule ndi zindalama chanchani ndiye ndikuyankhula zinthu izizi anthu ambiri bwezati iwe ukhale president izi ndizi, because people think kuti you need to have money to be the president. No, you need knowledge. Knowledge is everything. Generation ndi anyoani, things are changing. AI is taking over people's jobs. Kumawayi kuno nditu maskulu mabuku ena maona buku ina la my baby, my child. I'm like, come on, the world is changing. So zintuzi, any decision that you're gonna make for us Malawians, please, it needs to suit how things are changing in the country. And ababa muna ntuna zinduopeza. Hey, people are blind. Kumayo kuno zimsusu kuyenda. Koma Tamia Ja kuyankhula zimenezo. Hey, warumidwa ndanda ine sintumidwa. Sinditumidwa ndi munthu ine. Sintumidwa ndi munthu. So, when you are making decisions, make sure it's for us. You are making it for us, your kids. We are your kids. Don't make it just by yourself. We are your kids. You are stable. And it's so sad. At the end of the day, we are all together suffering. We are all together suffering. Instead of focusing like it's like my youth they are blind. When it comes to Zandalamazi, my youth kungoza zoti or any other case when in drama kungoza zoti guys mukandivotera isadzandama 10 million wash anthu avota. Hey, so muntu kungokupatsa 10 million wash, you think that's how economy is fixed? And I'm trying to ngobereka. Anthu azongobereka umphawi uzingochulukira, it's gonna affect us. Komano amena zokuti amphawi ife bena tizingokhala chete chifoti you never know. Wino yakakhuza kudzango ndipatsa mbama chifoti nayankhula. And slowly we are becoming slaves. Zimaba ndiyo pang'ono. So muntu ngayeneka mayankhula zimakhazo ndikukondana Malawi, ndikukonda swazi bayanga nanga cause neyo nakula mo umphawi. I know how poverty works. No umphawi wanga, it has nothing to do with the government. No, umphawi wanga ndi wanga. Komano kumale kunoku ine I'm working hard. I had 300,000 waja. I don't even know. I can't even express 300,000 waja inu zindu zadula 1 billion. Why can't we just find the root of the poverty and fix it from the root? Also, we should fix poverty. Komalizira watsamba. I hope you understand. Have a good night.
IMCB no send mawundani, DPP no send mawundani, UDF no send mawundani, andani chipani chiyo send mawundani. Kumano zibani zanu zimadelekanitse vyantu. But I still love you. Have a good night.